Seperti Selamat malam, Ibu Bapak Saudara yang hadir pada malam ini. Sebelum saya mulakan sepatah kata, terlebih dahulu saya minta maaf, beribu maaf. Tuan, tuan sekalian, saya mengeluarkan sedikit bunyi dengan perkataan harap Tuan terima dengan kasihan. Selamat Tuan, selamat datang di malam yang gelap ini sehingga bisa menjadi terang. Kami dari anggota Temu Karya Tunggal Kayun yang akan coba menjadi cerita yang berjudul Raden Guna Paksa. Sekian dan selamat menyaksikan. Tari, tari, lapor para pengunjung sekalian. Nah, ayo, terimalah untuk putra kami yang pertama. Sama sekali tidak ketinggalan lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang kedua kali ini. Dia untuk menunjukkan sebuah langkah dan gayanya untuk maju mundur sambil membawakan. Iya, putra kami yang ketiga, para sekalian. Lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang ketiga ini sama sekali tidak ketinggalan. Namun, Temu Karya Tunggal Kayun para pengunjung. Hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Timbang bawa idi kakak bawen pupuan. Mulailah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang perkenalkan, tiang punya nama, tiang saq teparan aran Amaq Bangkol. Uleq malem niki sampai seterusnya pirang-pirang lalo kedeq. Nah. Walaupun jaq meni-meni Amaq Bangkol, laguq mata haram dan ndeq nuah lupaq. Tuiq doang bulan saq nuah liwat, lamun kelalo jok mata haram, rerase leq kebunjaq. Timaq meni-meni Amaq Bangkol, lamun masalah bebalu dedarah, wah inaq gamaq. He, kemelek. Tuh. Lamun dengan bedoe senine saq enges-enges, ite jadi paling berangen. Aduh, ya. Sekedar suara doang, wah. Iya, nah. Aduh. Baik. Ya. Wah. Ya kojoh paling berangen. Padahal laguq dengan bedoe semame, maka ite paling berangen. Nah, gamaq. Sok ketung ting tung ting HP. Antih keli muri nopen ari? Aoq. Dait keli muri mbaq, muri nopen? Baso nginaq-inaq seno. Lah, keneng kejanten meno kebelang, kenyeloe. Selapuq mame bebin jangkret. Yau. Jadah kuni. Andai ke ketaon inaq-inaq no, laeq kah putas. Udah kan didengah lagu. Ai. Ah, inaq-inaq setiap lah. Menujan tangke menujan. Meni idep, meni idep. Ari. Ah, oh. Nah. Oh. Aroh, neke laloq beleq angen beleq senine dengan aroh. Hei, ndeq ketaoq aran simpir malem tengah malem. Aroh pebilang karan ndeq tahen angen kita. Aroh, ampe-ampean diriq. Meni idep. Meni idep kangen senine dengan. Wah, paling bertahan. Oh. Nah. Lai, lamun bahan ya. Lagu ndot mah, bareh bejoraq malik meh kempuh. Senine kejulu mah bareh. Ite teputas. Nah. Oh. Nyangkol. Nyangkol. Te aneh, te aneh. Aduh. Hei. Burung kamangkok. Kembeq ah. Libur nere bunge, libur bunge sidin pesisi. Kita arang enakan wayu. Lebur bunge siji pilih sisi, tepak kembang, tepak naruh kebun, nyaman tumpah. Tepak kembang, tepak naruh kebun, I love you. What, what? Hidupku lagi ketiban bintang. Araq geni Melayu. Gemerlap cahaya, sinarnya terang. Dasar nasibku. Nah, Amaq Dewi. Mbe baca di mancat-mancat. Dasar nasibku lagi kebeneran. Ku ditemanin juragan Amaq Dewi. Enggak. Akan ku punya macam sampean. Nah, semeno mik demak, semeno plak. Udah perambat sama diri. Warang. Aduh, abang. Aku tunggu-tunggu, bosan ku menunggu. Bosan menunggu. Lama-lama hati nan rindu, bisa-bisa jadi cemburu. Aduh, aduh, sayang, janganlah marah, kalau aku cemburu dengan orang. Aku tak mau. Bulan haji yang akan datang. Wah, wah, wah. Nah, selama kita Tanjung Luar, air kodoh. Nepepeh di sekolah ini. Dah, begitu, Dek. Nah, Dek. Airu. Yo. Enggak ke ketonang sih. Nah. Lamun air ketonang Amaq Dewi. Ini Amaq Dewi. Ada beseruak aja aku. Ah, kadang kelamun ada bisa minim beserok aja aku. Ini kan bisa nyeloet lalu, ah, mending tantoa. Laeq bakeq laeq ndeq tegitaq dengah. Lamun bakeq nani, lah rase lain begerame. Kadang-kadang bilang gubuk, bilang dasan lain begerame. Nah. Macem ruen otak kan. Itu biar parah ke bakeq. Araq macem. Padahal. Eh, Rasulullah. Jari pilot berayen karaq. Mbe ye berayen? Coba, coba beberayen, lamun ndeq lokek dalam mata. Lai, Pak, masih araq berayen, Kak. Guru Muti. Hah? Lo kan besi di dalam angan. Ah, boleh-boleh kelinggitan. Aneh-aneh, peluk, peluk. Apa? Nah, dia, iya saudara. Nah. Nah. Mantan pacar saya. Wah, inaq nama. Wais. Are. Tanda je. Set black. Set, ketahuan kena set black. Ah. Baju berang. Oh, set black. Wah, Mirip-mirip apa arane ndah dia? Cip Jack. Nah, si Jack. Kalau hanya makanan di Indonesia, tak pernah engkau tengerodo. Wah. Mati lagi. Mati lagi. Apa mung kasar lalu ongkatne puni dengan? Apa? Apa ndak lain kasar lalu ongkatne puni dengan? Wah, jangan sampai ada bunga yang baru di luar rumah. Sekolah arek mendi itu kode. Sekolahnya. Andi nak sai. Dare tan balik semame kerjaane. Lagu wah kita ngosir lai Tanjung Luar. Mau jarang nonton balik. Be, anak berau. Saq taoq kebale keno andeq negare, andeq endeng bebalu. Ye seninen dengan eno. Taoq kebale, mung saq bilin dait simpir malem tengah malem ndeq taoq aran jam 9, ndeq taoq aran jam 12. Was. Lah, kok apa saq waktu supply dokar no? Pok, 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 pok. Uli no. Wara caq jeneng gandera. Ane. Membe dekat ndi cemburu. Lamun saq bepok, pok, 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 kenu enjaq. Ye jeneng gandera, mbok jeneng ngendan, tadah. Ye girang dengan ulat asoan. Meros. Apa mendan? Hah? Apa amjan dah? Saq bepok-kepok kenu. Silan malaika airnya tenang. Oh. Tempat berlayar perahu labuhi. Silan malaika airnya tenang. Tempat berlayar perahu labuhi. Jangan disangka hidupku senang, namun tertawa, namun hati menangis. Tiga dulu. Maaf, perhatian dulu, sama berakhir. Jangan disangka hidupku senang. Goyang ke Sampurna tu dulu. Ada ke Bogor. Jarak jauh ke sini. Berakhir, marah. Ani, bukanlah wajah, wajah mama tadi dulu. Aduh, ani, ani, bukanlah wajah, wajah mama tadi dulu. Saya nyanyi bukan untuk menghibur. Saya bernyanyi bukan sengaja untuk menghibur. Kayu jati jadi perahu. Ha, ha. Ngoneq-ngoneq sama angkol. Ngoneq kelimadu. Lupaq kelimadu. Angkaq nani meni. Kembang masih separo siq tesiram nani ari, nani kempuh madum dulu. Sementare kamu lalu impan bebek nu dulu. Oh, lamun, Aoq. Lamun nani amangkol, ate bisa beraoq. Aoq. Sementare lalu pi aku pi dulu. Asal aku tahu ke bemadu amangkol. Aoq. Ndeq ke besesiaq, ndeq kula begejuh-gejuh amangkol. Aoq aneh. Sementare ngelipat bebek empuh madu kena aoq. Aoq aneh. Lain lah, leman none, lengat nyedi. Hei, ini lagi. Nah, hadirin sekalian, maka untuk istri keduanya, nani karing pas saudara Alo 46 nih, kaje empuh. Saudara, sayang, ya Allah, bodi istri saya yang kedua, dinamakan bodi astagfirullah. Ada orang yang punya bodi seperti istri saya yang sekarang ini. Ya Allah. Eh, Neneq Kaji, embot nyawe. Inaq Ketoprak. Oh, Inaq Ketoprak. Nah, ini ya kakak Along 46. Bodi astagfirullah. Ha. Hai. Ha. Lailah lupa gerobos aku berkeinginan. Eh, apa roh? Kakak Along, Kakak Agung. Inilah dia saudara Putra Maju. Iya, salah. Inama, amek beli ongkang. Wih, gak kena jongak. Lah, kembang. Eh, timbang jongak-jongak, lagu lu banyak kembek. Nen perang bubus dengan ini seni. Inilah ciri-ciri orang yang akan cepat musnah. Iya, pokoknya entah ada aku sengaq sepemandu telu. Ndeq perlu aku arangan. Nani kebadaq mari, walaupun nggak bemadu telu, aku masih tetep kebebaleq eleq seninen dengan. Eh, di mana? Aneh, ini kena mati. Ya, mu maka tetu aku baleq eleq seninen dengan. Kembe ma baleq eleq seninen dengan. Ya, ya, aran ya, ya, inges. Sengaq laku ni masih enting-enting. Angkat tinjot ke si Ipin balik, sakit ini kena kejap geramus sugul baru. Boleh sering kokoh. Eh, kakak. Lah, geramus suri. Murah ni, kakak. Nah, lah. Mati lain, eh. Betul, betul. Salah ya, kan? Aduh, wah. Eh, laku berembuk. Tanah ni apik, nah. Eh, ini ni jantan, pernah dengar dia, dia seman, kakak. Ikan beman dong. Anu seni nang kuah beli bayah, eh. Katulah segala kebeli dia. Lah, tahun. Eh, PA. Eh, dari ini milih makak-makak. Bagus kita gam makak-makak. Tuh. Ada bongkot bereh. Ar. Apa? Beh. Angkat deh, ah, sangka. Angkat ini, angkat, angkat, lah sih. Eh, nani kamu ah berdua. Kemungkinan nani kamu batu keluyu soalnya pakai nempak Tanjung Luar nu bisi belot. Kari-kari. Nenek kenam tia kakak. Ke mana, ke mana kita pergi, ke mana? Jangan-jangan hiburan, hiburan malam ini. Apa ini di panjangan dah pelabuhan nih? Ada apakah kiranya di sana? Kayak ngatur penenteng lu. Ada air mancur, musiknya tentu ada. Memang asik sekali. Kakak. Amangkol. Lamun mena wah jari kupi, Mamangkol. Be nani kamu. Au. Ini itet. Nani wah ketaoq meq Raden Guna Paksa. Au. Anu kepecat searan anu menggah, kepecat searan anu sili, kepecat searan anu gedek. Nani Raden Ranggawuni wah bejangkepan. Au. Walaupun jaq wah bejangkepan Raden Ranggawuni laguq Raden Guna Paksa, tetep. Lamun wah ie aran kemeleq ndaq, ndeq niniq putus. Angkol. Sampai piran-piran. Amangkol. Lamun antik seberaq Amangkol, au. Awas. Bau nyale jo kali yang nani kamu sambut terun. Uli-uliku terus betian. Galang wah alamanan. Oh. Minggu semalam, hai kita dengan sayang, gara-gara goyang le bawaq pandang. La, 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 la. Aku sudah baik. Abang jarang pulang, aku jarang ditunggang. Terus. Lai, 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 lai. Empah aku sudah lai. Jarang ulik, aku jarang ke penungke. Dia terasa wasiwa bulan. Ku gendong anak binara amat. Bila ibu, hai boy abidan sayang, jari tolongku sugul anak setan. Lai, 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 aku sudah baik. Abang jarang pulang, aku jarang ditunggang. Mangkol. Hei. Apa nari? Saya ngambil ini Mangkol. Oh. Saya nggak itu kita orang saran kerajaan Cengkelepur no kebengis. Sangka iya uning kecerita adik-adik ensene hari nani. Mem taon ruan sifat Raden Guna Paksa. La ilaha. Ini empi ya toaq. Kita toaq kerja apa-apa. Apa jago mendek ini telemek? Apa? Hei! Apa bu mendek ini telemek? Hah? Apa mendek ini telemek? Mudahan kalau pelot saya tetap menelaki ada batu. Siap-siap. Apa sak? Ina, emsal, nyelawu, nyelawu, madu kecil. Apa sangkan ini telengok, mana kejelasan ditarik. Ngone-ngone. Iya, apa kena siap-siap? Sedikit doang ngaran pada. Abang, Bang. Lu iya, rame pada. Apa? Apa? Ini kamu jadi kesayangan, eh. Ngone-ngone pedasang madu, ngone merek jembatan Pijo. Mele mati aran tarik. Mana kejelasan, kamu apa sangka endek nini pada endek apa dibagi? Madu sesekek ni apun kakan menilu ke kongkam gigi ya. Peras, peras. Sangka lamun pada jelas sama tengah ongkat angkat. Dede alai ya. Au. Wah, barak. Mengketaon Raden Guna Paksa no ye bingis. Ndek bau pelis lecet. Ite doang jari di mana? Ayo, apa tu salah, bro? Oh, maaf, maaf. Iya, jangan. Ya, meni lalu. Aranan. Muk jelasan, mesakaq ya, bau pade begigar lalo. Mbok nani mesaq kali wah lalo pekerosak mantan pacar saya. Nu dah berayang bisa asli-asli ya. Sampai kemeja putih itu. Coba aku cari nama, coba main, coba main. Cincin emas permata merah delima. Dari bawah dari Madura. Sebagai tanda ikatan asmara, sambil berdarma wisata datang ke Jakarta. Mari lihat istana, juga tugu Monasnya, Impian Jaya Ancol, juga tamannya. Kita berdua di dalam taksi keliling kota. Lihatlah, oh abang, indahnya ibu kota. Alir sandi, alirku, ai, iya, aku daerah. Paling besar de ikan apa? Paling besar ikan apa? Paling benar de iku siapa? Paling benar iku Kak Yulu. Alir asa alir, alir alirku, aku. Wah, wah, wah. Nah, nani ariq merge tidak kumpul kance tempat ni ariq yaq tedat antih atau yaq tantos ruan kerauhan Raden Guna Paksa. Sengaq lamun te ndeq antos Raden Guna Paksa, lain bareh pokok ndeq dait doang ente mati ente. Sengaq doang jari kepala dare saq kance tempat. Beleq lalo angen lain putri saq teparan Putri Dewi Sinta. Ya Allah, sing leman lain berangen mesaq neno. Begini ndeq aku. Walaupun padahal anu sebinian Raden. Deman, deman, deman merariq. Wah, nggak merariq, anu. Deman merariq, masih dalam lamaran. Oh, masih dalam pemidangan. Lah kok gini, meno lalu kebeli angen aku gitu na berangan andin. Kemodo aku jaya kembe ku. Mae pemadu ke aku endah. Aku tahu pula notak, meno notak baki. Lah kok nanya, Amangkol. Saya ngantet ketahuan itu, saya itu pilih kerajaan Tegal Pura. Kira-kira aku sata bahar, laku saq ketahuan kaku, saya ngaq Raden Guna Paksa beli lalu angen oleh Putri Dewi Sinta. Sakaq mau ketahuan aku entan beli angen oleh Dewi Sinta. Bu jari nani ya antih. Senine-nine kaji saq telu niki sampun ngantos kerauhan pelungguh dikaji niki Raden Guna Paksa daweg. Kaji saq jari amaq Pate belayu mane. Tokol. Sengaq aku paling muda. Cek, satu. Kebelet, kebelet, kaca. Hadirin yang berbahagia, kelihatan dari jauh di mana Raden Guna Paksa yang lagi bergegas menuju ke Balai Paseban Agung Kerajaan Jenggala Pura. Namun akan diikuti oleh kedua para penggawa istana, yaitu Mahapatih Mangkubumi dan juga Mangkunegara yang bergelar Mancanegara dan juga Wiranegara. Mangkubumi adalah salah satu kepercayaan daripada Sang Prabu Airlangga. Dikatakan Kalau Mangkubumi adalah wakil daripada sang penguasa besar kerajaan itu. Yang di mana Mangkubumi hanyalah gelar dan nama daripada Mangkubumi yang sebenarnya adalah Mahapatih Mancanegara. Daweg Gusti Patih daweg. Kaji sampun ngantos kurang pelungguh kaji niki Gusti Patih daweg. Yang barusan Tuan hadir, yang hadir di belakang suara aku. Dari Mancanegara atau Mahapatih Mangkubumi. Karena kejujuran dan ketangkasannya dan wibawa yang dimiliki oleh Mancanegara, sehingga Prabu Airlangga mengangkatnya sebagai Mahapatih utama di Kerajaan Singgalapura. Dan sekaligus diangkat sebagai wakil. Patih daweg. Gusti Mangkubumi. Ikut lagi niki, Patih daweg. Dan kembali hadir di wilayah Paseban, yaitu Mahapatih Wiranegara, adalah panglima perang utama di Kerajaan Singgalapura yang kini sudah hadir di Balai Agung Istana. Ampurayan Raden Daud. Atur nuwun. Ngadeg pada lagi niki Gusti Patih daweg. Daweg Gusti. Paman Patih Wiranegara. Dan kamu juga Mancanegara. Paman? Raden daweg. Daweg kaji. Jok dulu aja, jok niki Raden daweg. Melihat kaji pedasan pelungguh tadi, masa belik niki Raden daweg. Bareng-bareng rakyat pelungguh niki. Melihat lalu. Duluan niki Raden daweg. Nah, kejerong masyarakat pelungguh niki. Raden daweg. Kaji ngiring adit. Nggih. Aku bangga sekali melihat kamu sudah hadir di sini dan menunggu kehadiranku. Nggih, leman ngebang subuh niki Raden daweg, kaji sampun ngantos keruan pelungguh kaji niki Raden. Sak melet lalu, kaji gitak pelungguh di sak berembe arang kebelik, kekenceng belik. Bubengih niki Raden daweg. La ilah. Baik, Paman. Lalu, yang ketiga orang ini siapa, Bapak? Oh, niki, iya, sak teparan aran Raden daweg. Yang paling besar itu? Itu juga istrinya? Nggih, iya, Pak. Niki Raden daweg. Bibi, coba kamu ke sini. Sini. Entah tuih niki Raden. Kamu juga bangun, bangun. Kaji. Ya. Eh, nak kaji ye. Permata Sari. Sai jari? Belum bola. Tole dengan balik di jaran. Air kodok pepet di Tanjung Luar air kodok. Kaji Raden. Suruh suamimu ke sini, ke dekatku. Nih, kepelot. Eh, ente bing pecel, ente bing nasi kaput. Apa jam tebar sama diri? Mana suamimu, saya mau kasih pecel dunia. Ane. Ente bing pecel. Nunas nurga Raden Dawek, merga kaji dan dikaya sebelum kaji niki Raden. Napi araq niki Raden Dawek? Ane, isiq melet masyarakat pelungguh saq yaq pedasa pelungguh jok juluan niki Raden. Nah, sepang kena nih, kosong. Eh, lalu beraya ke siapa bekemeja putih no, am, I love you, what, what. Kejangan nende. Ane. Ane ya, bekelambi kaos endah. Assalamualaikum. Ente, ente mah beru. Baik, Paman, sini. Ampurayan Raden Dawek nunasan. Merga kaji dan dikaya tekumpulan di kance. Senine-nine kaji niki nunasan napi araq niki Raden. Kaji ndeq uwah kaji leger niki Raden Dawek. Begini, Paman. Nggih. Aku sengaja duluan hadir di Balai Paseban ini. Nggih. Walaupun sebenarnya aku tidak diundang oleh ayahku. Jauh. Nunasan makane maraq niki model manik pelungguh niki Raden Dawek. Nah, itu pun aku tidak habis pikir dengan sikap ayahku seperti itu. Oh. Manik pelungguh niki berarti selek setoek niki Raden. Lamun mule ndeq selek setoek manik pelungguh niki Raden, ndeq mungkin ya ndeq undang pelungguh endah. Amangkon, ndeq lu lalu raos, pelonto pecah. Lamun ndeq ajum-ajum meja ni, mati depan. Depan lagi. Ingat, ketahuan, dah tuti. Kagak tahu. Bi! Kaji Raden. Wah, aro, ampuraya Raden. Eh, kaji nunas ampuraya. Wiranegara. Nah. Kamu juga mancanegara, sini. Tak baik. Sepatu, Pak. Jadi sengaja aku menyuruh kalian duluan hadir di sini agar kita bersamaan. Aku punya rencana, Bapak. Akan tetapi rencanaku ini baik dan buruknya itu nanti aku yang akan bertanggung jawab. Yang penting kalian berdua setuju. Kami berdua ikut atas segala perintah Raden. Gini. Kan adikku Ranggawuni sebentar lagi akan menikah dengan Dewi Sinta, ya, Pak, orang yang paling aku cintai. Namun, Dewi Sinta tidak pernah menganggap aku dan juga tidak pernah mau menerima aku sebagai pacarnya. Jadi aku sakit hati, Paman. Jangan katakan aku Raden Guna Paksa ketika apa yang aku inginkan belum aku dapatkan. Nah, rencanaku begini. Aku nanti akan menantang adikku Ranggawuni adu tanding di sini untuk memperebutkan Dewi Sinta. Dan siapa pun yang menang nanti, misalnya Ranggawuni yang menang, di situ juga aku punya siasat nanti. Nunas ampuraya niki Raden. Berarti daraq saq besiaq-siaq niki Raden. Berarti sai saq menang leq acara niki, ie saq yaq mauq bejangkep kance Putri Dewi Sinta. Benar sekali, Bibi. Mudah-mudahan sai saq kalah no bejangkep kance aku niki Raden. Apa? Saq kalah no. Kalau aku yang kalah? Ndeq kalah niki Raden, harus berjuang, harus menang niki Raden. Kamu jangan, nanti kalau misalnya aku kalah, terus kamu menikah dengan aku? Eh, lamun benar, sama niki Raden, ya, sampai pertumpahan darah yang terjadi antara pelungguh saq kance Raden Ranggawuni niki Raden Dawek. Baik. Akan tetapi sebelum Ranggawuni dan ayahku hadir di bale paseban, karena aku sudah lama sekali tidak pernah menguji kemampuanku dalam hal bela diri, Paman. Karena kamu adalah salah satu panglima perang di kerajaan Jinggalapura ini yang katanya kesaktiannya luar biasa. Aku ingin menjajalnya sekarang. Tambah berani, Raden. Kamu harus berani, karena aku juga ingin mengetes kemampuanku dalam olah kanuragan. Supaya nanti aku lebih matang menghadapi Ranggawuni. Kalian berdua harus siap. Lawan aku di sini, aku ingin melatih kemampuanku sekali lagi. Apakah aku mampu nanti melawan Ranggawuni atau tidak? Karena kamu yang katanya paling sakti. Dan juga kamu. Sekarang aku ingin menjajal kemampuan kalian di sini sebagai Mahapatih di Kerajaan Jinggalapura. Jangan sampai Mahapatihnya nanti ketika aku yang akan berkuasa di kerajaan ini, lalu kemampuan kalian setai kuku, itu memalukan. Satu, dua. Sekarang kamu harus melawan aku di sini. Siap, Paman? Mohon ampun, Raden. Kalau memang itu keinginan Raden, Satu. Hamba akan melayani. Satu, dua. Bagus. Bagaimana dengan kamu, Mangkubumi? Juga tidak dianggap remeh. Kemampuanmu sangat luar biasa. Paman! Lagi. Sekarang aku menantang ini, Mahapatih ini. Untuk adu tanding di sini sambil menguji kemampuan.